Thaina mamangayda singyaga naknaba apikpa khungang macha amakhak leirammi. Khungang asi yamna ingsikpa uru khuding pukning wakhal inghanba ngamba mafam amani. Khungang asigi akoivada gehu pambi thaba laupham kayana ikoi koina leirammi. Khungang adugi mayai phawna piktak tauba turel amasu cheli. Turel asigi ising asina khungang asigi khunja singi pusida aduki matik kanaba kaya piri. Fisu fizam imungi sana thaknaba tangai phadaba amadi laupham sing adugi nong tadaba matamda ising watpa matamdasu turel asina sauraba thaudang laure. Suba nomba kanjaba ngakta khundaduna leijaba khungang amakhakni. Numit chupa ama thabak wana suru nomluraga numidang waram hangsit langba thoraktuna khungang adugi lampak adugi mataida hauriba khongnang pambi adugi makhongda phaminaduna awa nungai wari kaya tamnai. Khunjasing asigi marakta chaubhan kauba laumi amakhak leirammi. Chaubhan lauyam saba matik magul leiba miyoi ama natte. Isam samjaba laupham machet ama mahaki yum aduga konaba ingkhol machet ama. Sa sansu atay lauba khunjasingumna yamna leijaba natte. Makhoigi lau khoibada tangai phadana sisinariba san laba aduga sangom thokpi sanbi amaga ahing nungthil numidang yum adubu ngak senduna leiriba makhoigi hui amadi mafam arapa satpada sisinariba sagol aduga khaktani. Apikpa leikhom laibak saru ina kuptuna saba piktak tauba yum macha amaga pumnamak asigi mathakta punsigi awaba kaya mayok naraklabi akhang kanbi mahaki loinabi. Phajaba mapi ama chacheraktrabi ake amaugi punsidagi lapna leirabi mapuroibabu isorni khanna lasaribi mahaki nupi amadi punsigi aka akum khudongthiba kayada magi matungda mamigum lepliba mahaki machanupa makhoi ahumkhak yamna ingna sikna nungsi sanana panjaba imung amani. Chaobhalgi mayamga manadaba wakhalon ama hairagadi mahak phana warabasu khudongthiba kaya nanglabasu laibakta tainaba taibang sembiba mapu mahakpu tainaba natragana awaba adubu thokhalliba miyoi aduda tainaba haibasi mahak nongmata taude. Thokliba oiriba pumnamak tungi punsida aphaba ama puraknabagini khanjaba akhang kanba miyoi amani. Nong tadaduna ikang thoktuna lau uba yadaba matamda khunjasing kayati taibang sembiba mapu mahakpu ninda kaya taujarammi. Adubu Chaobhaldi pumnamak oidunasu kana amatada tainaruba thangjilluba tawdana pumnamak mayoknarammi. Aduga mahai marong sumna lemna pana thokpa magi nungairakpa matamdasu kanadasu wari sadoktana asaw aram utana adumak tuminna leijaba misak amani. Matam pumnamakta mahakna haiba wafam ama lei. Aikhoigi punsida thokliba oiriba pumnamak nang aina semdokluba leithokluba kaidawnungda ngamloi. Phana waba oirabasu aikhoi madubu ngamnanaba mayoknagadabani. Awabadugi matungda kari karamba afaba ama lakpasu aduga phana nungaiba oirabasu aikhoina mitkup amagi nungaibana aikhoina nungaiba adu ka hena nungaiba phongdokloidabani. Nungaiba adugi thangnaba mitkupta kari karamba awaba amamuk lakpa. Thokliba oiriba khudingmak karigumba ama oiraknabagidamak thokliba oiriba ngaktani. Asigumba Chaobhalgi wakhalon asida khunjasingna chaubhan asi angaubani haina khannarammi. Nongma ikhang khanghaudana khungang adugi laugam saba nupa adu sagol gari ama tonglaga magi miyoi kharaga masa mau pharaba mapangal kanba sagol ama lainabagidamak thiba laklammi. Khungang adu sinba thungna satuna thirabasu mahakna pamliba sagol adudi phangdre. Lauyam saba nupa aduna adumna khungang adu sinba thungna sagol asum thirakpa aduda khunjasinggi machindagi Chaobhalgi sagol adugi matangda hairakpadagi lauyam saba nupa adu Chaobhalgi mayom thiduna laklammi. Aduga sagol adu yenglammi. Lauyam saba nupa aduna Chaobhalgi sagol adu ahanba ubamaktada yamna pamlammi. Lauyam saba nupa aduna sagol aduda yenglaga
Makut aduna sagol aduda nanduna hairamme. Chaubhal, nangi sagol sidi pajare he. Aina khungang senba thungna thirak babu. Nangi asigumna phajaba sagol amata hek thengnarakte. Ai nangi sagol se yamna pame. Sel kayano nangna apambado hektamak hayu. Ai mantik naro. Nangi sagol se masigumba kaya nangna apamba makai lainanaba seldo ai pige. Adubu nangi sagol sidi aingonda piro. Chaubhal lawyam saba nupa aduna hairiba wafam adu yaramde. Laikai adugi miyam adusu lawyam saba nupa aduna Chaubhalgi sagol laiba lakle haiba tabada Chaubhalgi ingkhol amadi konthonggi akoibada laktuna yengnai. Makhoi khara amana lona wari sanai. Magi Chaubhal haibasibo ngawbra karino. Sel asuk yamna pirage. Punsi hingba phawba konagadaba sel pirage. Magi apamba sagol kayano lainanaba sel pirage haiba asi phawbada yadene he. Masibu ngawde haigero. Ai oiradi ngasaina yonkrani. Somdasu lawyam saba nupa aduga Chaubhalga sagol adugi matangda yoni yoloi haiduna wa ngangnaramme. Chaubhal magi sagol adu yoningdabagi matau utuna asumna hairakki. Tada, aigi sagol se yonba ngamjaro. Sagol asi khak natte. Aigi da lairiba sasan hui hogdong amata aidi yonba ngamjaro. Makhoigi matam yoraga aigi inakta loina punsi loikesanu. Makhoi singse aigi imungi miyoi amagum loina jariba ngaktani. Aduna tadana sel phanayamna pige hairabasu aihakti yonba ngamjaroibu. Tada waru biganu. Lawyam saba nupa aduna phana hairabasu Chaubhalna yaba kauba laitrabada lawyam saba nupa adu nungaitana hankiba taramme. Lawyam saba nupa adu hankrabada laikai adugi lairamba miyoising adusu mathang hanakre. Nupa amana hairamme. Ihe onthokpa mi makhal ama haibaduni masigi Chaubhal haibase. Khungang asida asuk ina kara khunkraba lawyam saba tada asina haiba phawba hek hikto ita. Sagol se yolam lavadi mana ngasi su nomdana sara tanduna saribase nungaina hingadabani do. Mana apamba sagol makhaisu laiba phanglagadaba asida phajaba khudong saba ama hek manghalida. Asumna magi oiba wakhalon puthuknaduna ngangnaduna hanakre. Chaubhal karisu hairuba khalluba tawdana miyam pumnamak hankrabada mahaksu magi ingkholda changduna mahaki thabak hauramme. Nongma nini haukre. Nongma ayuk anganba amada yamna nungaitaba thodok ama thoklamme. Chaubhalgi masanupa aduna yahaurakpa matamda sagol sangda lairiba adomda lakpa matamdadi sagol adudi sagol sangda lairamdre. Masanupa adu sagol lairamdraba aduda pakhatna yumlomda onsinduna mapa mama ani tanaba kaurakki. Ho ima ho paba aikhoigi sagol lairamdre amukta mapanda thokpira o. Masanupana adumna kanna kaurakpa aduda taraduna Chaubhal amadi mahaki nupi imungdagi taha thoraklamme. Sagol sang lairiba adomda lae. Pulamba thauri adusu thadatlambagi tattuna tari. Mama mapa masa makhoi ahumdu kok saramme. Minabu huran bikrabara natragana matau karamna thauri asi thadattuna satkribano. Mapa masa anidu khul aduma sinba thungna lobuk lamhang pat turel umang wamang amadi thangnaba khun sinba thungna sagol adubu thiba chatlamme. Adubu phangba kauba laitre. Asumna Chaubhalgi sagol mangbagi paw asi tapna khul adugi miyam singsu loinamak tanaraklamme. Numidang waramgi matamni khungang adugi lampak adugi manakta hauriba khongnang pambi adugi makhongda nupa miyai salaba khara punsinduna phamlamme. Angang masa kayasu lampak aduda sen sungduna sanari. San kayasu sangarakduna magi mapusingna hoigatna khre. Nupa amana hairamme. Chaubhalgi sagoldu thiba khangdre hairine. Amana amuk makha taraklamme. Khangdre ye.
Nahana magi senjau paiba loyam saba tadaduna apamba sel pirage leizerage haibadana yahodre aduga haujikti kari sare selsu phanghodre sagol dusu mangedana amana amuk makha tarak lamme haisu haibane chaubaldi sa sanse makhoida leiribado madu khaknatana migi phauba luna nungsina loina jabane nahandagi mapa masana sagol thiribase masi ubada onthokna nungai khidre aisu lobuk chatpa khotpadadi hek yengbibani thengnabra haidana adubu ude thengnadene numidangdu chaubalgi mapa masa adu yumdugi dari aduda phaminaramme chaubangi maithongda karisu nungaitaba mami tade adubu masanupa adudi mathwai yamna nungairamde masanupa aduna hairamme Baba ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜꯗꯨꯕꯨ ꯍꯤꯡꯂꯝꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯃꯥꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯤꯟꯗꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯑꯐꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯐꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯩꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯄꯦꯟꯊꯣꯛꯄ ꯇꯝꯃꯨ ꯑꯈꯥꯡ ꯀꯜꯂꯨ ꯏꯁꯥꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯊꯝꯃꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯥꯡꯕ ꯀꯜꯂꯨ ꯄꯦꯟꯊꯣꯛꯄ ꯇꯝꯃꯨ ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯊꯥꯖꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇꯨ ꯆꯥꯎꯕꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯒꯣꯜꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥ ꯈꯔꯅ ꯈꯨꯗꯨꯛ ꯊꯥꯅ ꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯀꯨꯗ꯭ꯔꯨꯛ ꯀꯨꯗ꯭ꯔꯨꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯆꯥꯎꯕꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗ ꯎꯐꯨꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯕ꯭ꯔꯪ ꯕ꯭ꯔꯪ ꯍꯧꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥ ꯈꯔ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ 5 ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯁꯒꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯖꯕ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯕ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯕꯜꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯂꯨꯔꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯏ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯥꯎꯕꯜꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯕ ꯆꯥꯎꯕꯜ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯕꯜꯕꯨ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯣꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯎꯕꯜꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯁꯒꯣꯜ 5 ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯕꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯀꯅꯨ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯄꯨꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ ꯆꯥꯎꯕꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯂꯝꯂꯛꯀꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯇꯦꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯂꯥꯛꯅ ꯐꯥꯅ ꯇꯧꯕꯗ ꯆꯥꯎꯕꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯨꯁꯤꯟꯕꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯒꯣꯜꯅ ꯈꯨꯔꯥꯏꯗ ꯅꯦꯠꯁꯤꯜꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯂꯦ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯍꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯆꯥꯎꯕꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ 2 ꯊꯣꯛꯅ ꯇꯦꯛꯇꯨꯅ ꯀꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯥꯡꯊꯛ ꯍꯥꯞꯄ ꯌꯥꯕ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯁꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯋꯥꯆꯞ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯦ ꯆꯥꯎꯕꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯆꯥꯎꯕꯜ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄꯁꯦ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯪꯒꯗꯧꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯂꯔꯒꯦ ꯆꯥꯎꯕꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ
ꯑꯍꯣꯏ ꯐꯒꯅꯤ ꯇꯥꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ ꯇꯥꯗꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯅꯅꯥꯎ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯆꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯥꯎꯚꯜ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯕꯤꯃꯜ ꯈꯪꯕ ꯎꯠꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯋꯥꯃꯜ ꯈꯔ ꯀꯠꯆꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯟꯗꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯎꯚꯜꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯎꯚꯜꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯃꯨ ꯍꯥꯃꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯋꯥꯖꯔꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥ ꯁꯥꯗꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯤꯕꯝ ꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯂꯕ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥꯒꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯠꯇꯕꯔꯣ ꯆꯥꯎꯚꯜ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯍꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯏꯗ ꯅꯍꯥꯛꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯏꯆꯥꯅꯤꯅꯦ ꯍꯩ ꯅꯪꯅ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕ ꯆꯥꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯍꯩ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯍꯧꯅꯗꯦꯅꯦ ꯍꯩ ꯃꯃꯥ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯐꯖꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯁꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯟꯗꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯣꯛ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯗꯨꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯁꯒꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯀꯅꯥꯅꯕꯨ ꯈꯪꯕꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩꯁꯤꯡ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯐꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯣꯟꯊꯅꯕ ꯁꯤꯟꯒꯅꯨꯀꯣ ꯆꯥꯎꯚꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯙꯣꯟ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯥꯎ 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 ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯈꯥꯔꯣꯝ ꯊꯪꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯂꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯍꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯁꯥ ꯅꯁꯥꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯧꯈꯠꯄ ꯂꯥꯛꯂꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯍꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯆꯤꯊ ꯅꯥꯟꯊ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯥꯎꯚꯜꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯆꯥꯎꯚꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯚꯜꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯄꯨꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥ ꯐꯥꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯃꯅꯤ ꯑꯣꯏꯖꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯈꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯈꯔ ꯆꯥꯔꯒ ꯈꯔ ꯊꯛꯂꯒ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯏꯪꯈꯣꯜꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯟꯈꯥꯡ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯕ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯟꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯑꯣ ꯈꯣꯡꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯈꯪꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯎꯚꯜꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯗꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥ ꯃꯤꯄꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯥ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯅꯤꯃꯛꯀꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯀꯌꯥ ꯀꯞꯅ ꯂꯥꯎꯅꯕꯒꯤ ꯇꯦꯡꯊꯥꯈꯣꯜ ꯃꯆꯥ ꯀꯥꯏꯅꯔꯕ ꯃꯃꯥ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯁꯦꯠꯅꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯇꯦꯡꯊꯥꯈꯣꯜ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯇꯦꯡꯊꯥꯈꯣꯜꯇꯅ ꯊꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯟꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ इहिंग हिंगना इतेक टेकना चटखिबा ममा मपा कयागी फिजिगी मनी तनौरबी युमनाक सागै होंगलकपा कुइजरिबी मखोय कयागी इसोरमकनि खन्ना लासरिबा मपुरोइबा अपिकपा मसा कयागा मपुरोइबा हलकपा ngairiबा कया असिबा हक्सांग ओइना अमदि असोकपा
makhong tekpa makhut tekpa soinaiba oina halakpa adu ubada khungang adudi mitkap mirau kholtana ninkhre numidang waram adu chaubhal masabu samduna puraklaga makhoigi khulladugi lampakta hauriba khongnang pambi adugi makhong tamna puthok piraktuna phaminaduna wari kaya sanarame chaubhal masanupagi asokpa makhong aduda nungsina yengduna hairame isagi ngasi sokliba khong asinani ipa isa setna khainabagi saina phangriba ase namagi mamitagi mapi tatriba se chaubhalgi masanupa adusu matam pumnamakta mapagi ing tapna khangba kanba wakhal khanba ngamba phajaba wahi kaya adugi artha ngasita khanglakpagum tawwe Pabana matam pumnamakta haibiba takpiba wafam pumnamak ngasidi nasa aihak wakhal tarakpagum tawre aikhoigi punsida thokliba oiriba pumnamak tunggi punsida karigumba ama thorakpa oiraknabagidamakni haibado ngasidi yamna sumle aikhoigi sagoldu manglamdraba ngasi aikhoigi sagol taruk suriba asisu suramloi aina aigi khong asi soklamdraba aisu lan yauba soidana satlamgani aigi punsi asi hingba siba anigi langdaida soidana leiramni aigi khongna thina soktuna leirabasu ngasi tapna phagalaktuna ima ipa anigi nakta lengdana leiriba ase phanglamdabasu yai punsida masidagi hena waba ama leitre punsi se aroiba oirani khalakpa mikupta thangnaba mikupta punsigi anauba awanba ama lakpagum tawre masanupagi wafam aduda chaubhalna makha taraklamme sumi ipagi ibungo matam pumnamakta aikhoina ka hena harau thokpa ka hena wakhal wasinba kaidaunungda tawroidabani punsi haibase aka akumni ne khuba khunamne turelda centharakpa isinggumbani soikhre lankhre haidana amuk hanna satke semdok loge yaroido soikraba lankraba thabak adudi matung tarakpada soidanaba haina singna wakhal khanduna pangthoknaba hotnagadabani matam pumnamakta tapthaba sagottabana afaba wakhal khudingmakki haurakpham oiribanido asumna nongmagi chaubhalgi masanupa adu makhong naba phagalaklamme mapa ibungogi thabakta mateng pangba ngamle sagol sing adusu ningthina takpi tambiduna makhoigi chathok chasingi thabak kayada sijinaduna hanagum leijaba kharana pukning penthokna ingna sikna panba imung haibadu oiduna nungai yaifana pankiramme nongmagi chaubhalgi phajaba wakhalon adusu khuldugi miyamna khangbirakduna chaubhal miyamna ikai khumnarakhi hauzik amuk taminarasi Phunga Wari Bombino Wari asi English ki Phunga Wari dagi artha handokchabani taminarasi mamangai matamda yamna inak kaira khunba lalonba nupa amakhak leiramme lalonba nupa asi yamna saugalli mahaki Bombino kauba masanupa amakhak leiramme Bombino thoidok hendokna haisingi matam pumnamakta khangningba hainingba phawba angang amani lalonba nupa asina lalonba satpa matamda thengnarakba kudong sadaba sing adu uraga mahakna khalle madudi tongan balon kaya marum khangba haibasina lalonba satpada yamna kanai amasung lalonba khaktada natana hiram khudingda yamna kanagani haina khalle maramaduna mahakna mahakki masanupa asi lon kaya khang hainabagidamak afauba oza amada mahai tamba lon tamba tharamme madugidamak mapa aduna sel kaya kaithoklamme asumna sahi khara haukhre Bombino su mahai masing amadi lon kaya ningthina tamba loiraduna mayomda halakle nongmadi Bombino ga mapaga haikol amada asum laklamme mafam adu asukki matik ningthijai usek waya kaya su ningthina khongduna sanaramme khongliba usek sing adugi makhol singdo taraga Bombino na mapa ibungoda hairamme pabung
Usek wayasing asina khonglibasing asigi marolsi khangbiningbra. Masagi wafam aduda lalon banupa adu masada yamna ngakna yengi aduga hairame. Kari haiba nangbu jaduga ro natragana lairo ibo onthok ba. Pabung ai jaduga sunatte laini haijaba sunatte aigi ozana sanga gi marose ningthina tambibadagi khangjabani. Kari haiba oh mangedana sangkriba sel mayamdo karisu leitaba sanga kharagi marol tamnabagi oiramlaba natte aina haibadi tongan balon mayamsi khangnanaba tambiyo haibani aduga madugi ona tainabada. Pabung tapthabiko ozana haibada sanga gi marol tambiribase masina ahubani masi hana tambiriba asi aigi yaifanabani haibi. Asumna ngaihak wari watai sanaraga mapa masa anidu mayumlomda amuk halaklamme. Makoina mayum yoksilakpa matamdadi makoigi huidu makoi tamna khongduna chansilaklamme. Matamaduda lalonba nupa aduna hairamme. Karino masigi huisina ekhoida asum khonglibasibo aibu khangdabagi maongda khonglibasina karigi. Pabung huisina haribasi khangbiningbra. Ibungo yare napa karimata khangningdre yare sangkro nangi wado ai karimata taningdre. Thada khiba sel mayamduga hairamliba mahisiga ibo sangkro yare. Masigi matungda numidang osilakle. Numidangi sak saba matam oiraduna sak sananaba phamtharamme. Makoina sak saringai matamda mapalomda yana khadagi hangoi khara makhol hauna gorogara khonglaklamme. Hangoi gi makhol aduna nakong singja yairamme. Tasengna lalonba adudi taningdabana loire aduna hairakhi. Masigi hangoi singse pelabani onthokna nungai khidreda. Bombino na haireklamme. Pabung hangoina khonglibasigi marolsi khangbiningbra. Hai nang tumilayo naraido thatkani nang phamungda sangkhro tumluro yare nasakto aingonda amuk hana uhalagano. Mapana serakpaduda bombino tuminna phamungda sangkhre. Adubu mapa adudi masagi matau aduda khoidau thitpana loire. Khongthang khuding masana sa nga singna haribadu kari hairibano haina hanglakpa aduda asukki matik sauramme. Sauba henman khibana masabu hatlage haina phawba khankhre. Maramaduna lalonba aduna mahaki manai nupa anidu kausillamme. Aduga mahaki masa adu nong hek nganbaga umangda pugadabani aduga hatokro haina hairamme. Mathangi numitta manai anidu makhoigi mapuna haibadumak tawramme. Manai aniduna bombinobu ayuk nganta hauduklamme. Aduga sagol gari amada puraga umangda laklamme. Lambida asum lakpa matamda minai anidu wakhal yamna nungairamde. Minai anidugi matau adu ubada bombino yamna nungairamde. Loinana mahakpu umangda purakliba asi karigino haibasu khanglamde. Aduna mahakna minai ani aduda asumna hangi. Khura kari tauba yaurabage aduk nungsuk nungjanaribadi aduga aibu umang asida puraklibasina karigino. Minai amana yamna nungaitana bombino da yengi. Matau aduda bombino na hairamme. Khura kari tauba yaurabage. Ibungo aibu karamna hairasige. Nahaki napa ibungo na nahakbu hatokluso haiduna umang asida aikhoi anibu tharaklibani. Aikhoina nahakbu mafam asida puraklibase napa ibungogi athangna puraklibanine. Bombino ngakna khomme. Khurai bungo adudi karigi ipana aibu haninglibana karigino. Aina kari aranba thabak tawkhiba yaukhrabage. Ibungo nahakna karisu aranba tawkhide. Nahakki narasu laite. Adubune napa ibungo na nangbu oihanningliba nangondagi pamlibadugi ona tainaba ngakta oirakpaduda mahak mai hauna saukhre. Mapani masani khanthaba ngamkhidre. Aduna nahakpu hatokluro haiduna yathang piraklibani. Oh pabungna adumna hek khallaba. Phare aibu hatpiro thinthaba tawragano.
Ibungo, nate nate. Nahakti afaba mini. Nahaki naral amata leite. Pare, nahak umang asidagi satkro. Aikoina aphangba sa ama hatlage. Madugi I aduna nahakpo hatlamle haiduna napa ibungoda tamlage. Asumna hairamme minai ani aduna sagol gari dagi kumtharakpa matamdadi makhoigi matungda makhoigi mapugi hui adu makhoigi matung inaraklamme huidu makhoina hatokle aduga bombinoda hairamme ibungo nahak chatkro hui asigi thamoise lauthoklaga napa ibungoda utlage aduga mase nahakini hairage asumna hainaraba matung bombino su mafam adudagi laklamme mahak asum lakpa matamda numit tasilakpa matam aduaida sa san mayam ama loiba sel thum yamna paiba nupa amagi mayumda thunglamme mahakna yum aduda hek thungbagadi yumdugi thongdu thilamme aduga mahakpu sangjapam pibiyu haijare yumbu adunasu bombinobu harau harau sangjapam pibire aduga numidang adu hauraba mathel ama saminaramme makhoina saminaringai matamda yum adugi sumangda hui amakhak yamna kanna kanna khonglakhi huina khongbadu tabada bombinona yumbu aduda hairamme khura ai karigumba amata haijage hojik chak saba hek tokpaga adomgi nupi angangsing ningthina mafam saba yenglaga potha hallo aduga araiba nupa singna kulai matik sana sem saraga laibiyu ngasisi horen nongyai ahingda huran ba khutpu ama soidana laklagani yumbu adu bombino gi wa aduda yamna ngaklamme aduga amuk hairakhi ibungo karino na he nahakti madu karamna khangliba huran ba khutpu du mafam sida lakani haibasidi kanana nangonda hairakliबनो khura aisi sanga gi marol ningthina khangje khura gi hoina khonglibase masidagi khangjabani khura chaksinbiyu wafam aduda yumbu adu yamna ngaklamme adubu sumbu sumlabasu phare sumdrabasu adu mangai haina khanduna bombino na haiba adumak taure nupi angangdi mafam saba yenglaga potha halle aduga yumdugi areiba nupa singna khutta matik saba thang ten mangjungnana lumduna laikre matamna asum hokibana ahing nongyagi matamsu oisilakle matam asida huranba khutpu adu yum aduda laklamme huranba singna yum aduda hek sanglakpagadi hana lumlaga leramba khulai matik sana pairaba nupa sing aduna makhoi loinamak phare do aduga tap tapa makhai phudeklamme bombino na haiba wa adu chumba aduda sel paiba yumbu adu yamna harauраmme mahakna bombino bu aduki matik thagatle loinana yumdugi miyoi khudingmakna bombino bu mafam asida nahakna hek lainingba matam adu phauba layu haiduna hairamme adubu bombino di mahak lam koiba oina mafam khara chacharukhige hairamme loinana mahakpu laifam safam pibi bagidamak makhoibu thagatlamme masidagidi mahak amok khongsanba haurakle numitsu paduma asum satlaba matungda numitsu takre matamaduda mahak laumi amagi mayumda sanglamme yumdugi sumangda leplaga leiringai matamaduda yumdugi yana khada hangoi khara khongbagi makhol tarakhi makhol du tabada hangoi khongliba adomda bombino sangsilli hangoi sing aduda yengluba matamdadi mahakna ure khongban masa amada hangoi mari khak kaukta amakhak munaraga khatnaraga gorogara khonglamme kaukta adugi manungda karigumba mahi kharasu yawi bombino ngaihakti hangoi singna khatnariba adu tominna taraga lei aduga amuk laumi adugi yum aduda sangsilaktuna thong thilamme laumi nupa adu thorakpa matamda bombino na sangjapam lauramme matungda makhoi numidang adu hauba hautaba araiba khara saminare saba thakpa loiraba matungda laumi nupa aduna maki awabaki maramda hairaklamme mahaki masanupi ahaldu yamna kanna analayong khangdana naramme amuk hana phagalakani haiba thajare adubu nakhoigi lam asida laklamba aphauba maiba amana masanupi gi anabadu phahanba ngamba hidak adu
soidana tharakani haikibani adubu maiba adugi manai aduna hidak adu thilakpa matamda lambida tahobadagi thifam khangkhidre aduna anaba asi ngasi hayeng khangdana lairabani haina yamna nungaitana tamjarame maduda bombinona ngasai hangoi mari khakna khongban aduda kaukta masa ama muna hobagi matangda hairamme aduga kaukta adu maiba aduna tharakpa hidak aduni haina su hairamme laumi aduna bombino gi wa aduda ngaklamme maduda bombino na mahak asi sanga gi marol ningthina khangi ngasai hangoi singna haina hauba adudagi khangbani haina mayek sengna tamme madudagi laumi nupa adu thinthaba tawdana hangoi lehoriba khongbal adu tamna selaklamme aduga kaukta adu khunki mayumda prap prap sanglaktuna kaukta da yauriba hidak mahi adu masanupi aduda pithaklamme pung kharagi manungda laumi dugi masanupi adu mahaki masada lairamba anaba pumnamak kokre laumi nupa adu yamna harauramme mahakna bombinobu karamna thagatkani haiba khanglamde asumna ahingduma haukre nong ngalaklaga amuk bombino yum adudagi thoraklamme aduga asum laklamme mahakna asum lakpa matamda numit yungba matamda saraba nuksa khangba oina nupa anikhak u pambi amagi makhada potharaga lairamme makhoibu ubada bombino su waraduna ngaihak pothaba oina ukha aduda sangsilli mahakna nupa aniduda kadaida kari tawba chatkadoribano haina hangi maduda makhoi anigi manungdagi amana khumlaklamme mahasoi nahak pausibu tadribaro somgi thangnaba laibaki ningthaudo laikhidre aduna ningthau khanbagi thoram ama pangthukadori madu yawba chatlibani wamanbadagi potharamlibani matamaduda makhoibu pothafam pibiriba u pambi adugi uthak aduda uchek kharana chekcha khonglaklamme bombino ngaihak tumin lei aduga hairaklamme marupsa usek singsina haribasi kari haribano khangningbra makhoina haribase aikhoi kana amatabu thangnaba leibak tugi lusingba oina khanba tawroi asini bombino gi wa aduda nupa anidu mitka yengnai wadi karimata ngangde asumna ngaihak wari sanaraba matung bombino di tumthokre nupa aniduna khalli masigi nupasi masina aikhoi anibu kalaktuna tawribani adu oirabadi mahakpu aikhoi anina pharaga purasi aduga mahaksi thangnaba leibak aduda yonthuklurasi asumna hainaduna bombino bu thaurina pullaga thanglaga puraklamme makhoi asum lakpa asida thangnaba leibak adu yaure mafamdu hek yobagadi sang amada bombino bu pusilaklamme makhoi anina miyam tiliba lusingba khanbagi thauram aduda saruk yaba lakle yam khraba miyam singadu phambana phamba leppana leppa lainaramme makhoi mayamgi mathakta langja amana koina pairamme hariba langja asina paitharaklaga tongluba sokluba mi adu maduna laibak adugi ningthau oigadoribane asumna langja adu ngaihak koirei leiduna pairaba matungdadi bombinobu punsillaga thamlamba khangpoksang adugi manak tamna pairaklamme kunja mayam adusu langjagi matung inaraklamme langja aduna asum pairaklaga khangpoksang amada tongkhiba aduda kunja mayam singadu khangpoksang manungda sanglaga yenglubadadi bombinobu thaurina pullaga lairamba thengnaramme khudakta kunja mayamna pulliba thauridu lauthokle aduga bombinobu haunabi matung inna konunggi maiba maibina ningthau khubam thindokpagi thauram ama pangthoklamme asumna loksing leiba sanga gi marol khangba bombino ningthau ama oina panduna nungai yaifana laikhiramme wari asi nungai biragadi like tawbiramo comment tawbiramo aduga channel asida nongna sangbirakpa oiragadi channel asibu subscribe tawbiramo